UDA tebuati support Kisii and ons no kobetereri. Okobetereri but UDA nebuate elected members Kisii. Nebuate, but things change. Na benga no ODM I'm elected in ODM, lakini ODM is dead. Kisii ODM teyo. Ninje ngogotebi. Na ende na achete ganka gotebi. ODM onye mbali konge kerogo kia minority leader was minority whip konye kora tole Kisii. Na ende ntu anyekora. Na banya kubeka uniform na banya ku brand ODM erote yo Kisii P. Wono mbabu hata candidate in every ward. Ayo wanga deputy party leader ya ODM ngusi yako na ki ngocha tole go kwanera ayo but ndete ngotebi ne bane deputy party leader ne bane party leader ekendo ke ku ODM Kisii tuani kodre totally eyuteyo yani it is not a matter of discussion ndoche torore kere chikura chigwika onde bwensi my brother Lawrence onde bwensi otari go chikobana Matiang'i a party Kisii Jubilee and its affiliate parties nchirichirange chitaite gukore gasi na Matiang'i ndobwate party kuruku PDP ndobwate Kenya Social Congress ndobwate chinde nabo gotamera gochio ososo e Jubilee otherwise onde bwensi utari go chikoba na Fred Okengo Matiang'i no bo mugava no bwate chibes chingananaki no bo mu senator bwate chibes chingananaki no bo mu women rep oire chibes chingana na kikurua seruto toli go chigotoboa na ende kerenga babwate no go chikoiba chikura muate mete mukaiba mbere umete mbabweti babegete noko boko banyonse tinoko boko na ende mbere umtaite ngotebi estime yabe kukirase kirami tikabe kukirase amacha akamusupaka chinyomba na kikiagarete bagacha konyora chikure 10,000 babwete na 500 chioka the same malaba estime be kirase echipara chikarosi nini amacha akamuswa. That is why ban manage ti koikange lakini chikura chito mwaro rabuna tu achirenda nje paka ba murabane mbali babwate tu asenge nje tu ale kolenda chikura chia Matiang'i segiri njarenge between aba candidate bali candidate tali guns no kolenda chikura kiro muntu rasma alende mbali nabaromba achete ne chinsara bagacha ne chibunduki bagacha nabasikali lakini ntu ababwete ikine kiogwente koinyora igona into etwale go protect na ende mbate biga 2027 will not be different Kisii boni ge gabwato busongo nera tagete umuntu baba se map nakini tinda akora gote igo kunya kona chereri tengo te biga my brother Lawrence na ende ngo address ya Kisii ba minto ingaki ya ikire na intwe tubwente gwesika irinde tonyare gusikwa nebisa kubinde lazima tuchamwe kera naswaga ururare gari gotera gitego gotera tuchamo no mu Kisii lazima tuchamo tubwaterane tokore gasi amo igasi y'abantu bagotema go to segregate abantu bagotema go tuetania no mu Kisii mbaro butogo cha